Hallelujah. Praise God. Nay to ko budwane labi sinan kankanay live stream to ko. Et kumusta kayo lata kakabsat kakailian sinan kay Gurutan sinan Baguio Benguet Cordillera kankanay San La Union kankanay San Pangasinan astamat tin darin wadad Isabela wada San Ilocosur. And oray pa din kabsat ako sin Balasiw Tao ay naiwaras sinanlubong ay nay. Ken Luzon, Visayas, Mindanao. Nuwalat ako ay mandengdeng manbuybuya sinay live stream si Apo Dios di mangbindisyon anda kayo amin. Ket duwan na abay labi laydak ay ituloy ay isuro anda tako din panagkararag. Tan di panagkararag sana ay teaching the Bible. Ay di pugaw kumakat man kararag ang Apo Diyos ay waday pamati, waday talak, waday pamati tako ay din idawdawat tako ket indawat na inday tako. Wano idawat na inday tako. Adabi teaching di may panggap si panagkararag. Ngam di kamayatan ay mailat ako kuma sinan panagkarkararag ay nay din waday pamatit ako ay awaten tako wano naawat takon din dinawat tako. Nukas ano ay mangyari na sinbiyag tako wadamat lang sin Bible ay naitdumot lang sinan Bible. Kaman din na itdo sinapalabas ay live stream tako, ay di kararag dinalinteg ay pugaw kat powerful ken effective. Talagay way dakdake ay epekto na si biyag di pugaw. Parnoya na si biyag di pugaw. No mailam ay sika ket babaan ng Kristo ket napalinteg ka. So initdok di andat ako ay naibaga, naipaila sing kalin Apo Diyos, ay adu kami din may bagbaga ay magay na linteg oray isa. Ta naila dawan pa disin Roma. Chapter 3 verse 10, ng adida na ila, no bumababakas di, verse 21, ganas verse 25, magay na linteg oray isa, tan managbasol amin ay bugaw, nag-asas basol, iso nga si Kristo at anggay di pakapalintegan babaen si pamati. Iso nga waday mapalintag, wano ay ibilbilang Apo Diyos ay nalintag ngam ang Kristo at anggay. At ituloy ko lang ay teaching, may panggap si panagkararag, ket naay aba, itapita kus nata, maawatan takupay, dadin udum, ay iyap di man kararag. Adita ko mabain, ay sumango on Diyos, mo man kararag tako. Itapik na, ay adita ko kumamabain, ay sumango en Diyos mo man kararag tako. Wada ngay di chimpo wada din panagkarkararag tako ay no sumango tako na Apo Diyos wano man kararag tako kat wada din mababain tako tan kaman tako adi maikari. Wada din makunkonsensya ko wano guilty tako tan diriknata ko kat aduy basol tako yan adita ko maikarin Apo Diyos. At adu din rason no apay bakanta ko si tutured ay sumangon Apo Diyos. Ket dana di laydak ay doon day tako no kasano tako di ay parmakan sin puso tako ta makaan kumada di ay laped. Si iyat tako ay sumangon Apo Diyos ay si tutured. No pa itdok na din udom sinapalpalabas at ituloy tako ay adalan ta tako no ito'y iyat na. Di masagan ng Apo Diyos ay si tutured. At ibasa kandat ako na 1 John chapter 3, ay rugita ko sa verse 19, sin kalita ko ay kankanaay. Kunana mo say iyat tako di, say pangamuan tako, kanana, ay tet-iwa, ay naitapita ko ang Diyos. At ulay mo, o mipabasol dinamnam tako, mabalin pa'y dedan, ay patalnaan tako, dinamnam tako, taadita ko mabain, ay man kararag en sisya. Kananas ni. Tan amot ako,
ay nangat nga to dinamnam Diyos, mo dinamnam tako. Yan pagnan amo di amin. Amuna ay naitatapita ko en sisya. Verse 21, iso nga gagayam ko, muadi pa lang umipabasbasol dinamnam tako, natulit tako, ay sumag-en en Diyos, sin pangkararagan tako en sisya. Mailat takos di, et ulay sino di kedawan tako en sisya, tanpat-patian tako, din bilbilin na yam amagan tako din kapnakana. So sinata ko ay ibatay, din yat tako ay sumag-an ng Diyos ay adita ko kumamabain. Sumag-an tako kuma ay waday tulad na. Si tutulad tako ay sumag-an ang Diyos. Sin pankararagan tako. Nga madado di rason o apay ay wada din bain, wada din upay, wada din kamantakon makonsensya, guilty tako, ay adita ko may karkariyan na apo Diyos, gapusin kurang di panakaamuta ko, sin may papan en Kristo sin biyag tako. Et mo, datako ay mandangdanga duwani kat inawat tako s Kristo maawatan nyo ng ibagbaga. Ngam no adi pa lang inawat di pugaw si Kristo sin puso na ay adi na pa lang nariknadanan upat ay banag ay nay ay ibagak nanda kayo, itdok nanda kayo, iyat nay waday turid tako ay sumag-an ang Diyos, awatan yung si Kristo sin puso yo, ta madalusan din riknayo, madalusan din puso yo, sin si babasol ay do'y konsensya, ay mang tuptupap, wang namang laplaped, sin iyat ako ay sumag-an ng apo Diyos, ay wada di tulad na. Isu nga, umuno na ipailak na dito ko, maawatan nyo kuma din forgiveness ng apo Diyos. Di sa rason, no apay ay mababain tako ng apo Diyos, no adita kon maawatan din panangpakawan apo Diyos ang datako. Isu nga kailangan ay maawatan tako din forgiveness. Ay naitduk ang datako duwali din forgiveness of God, no din mandagdaga si live stream tako sin Domingo about the love of God. Nga naisurok sili ay God's love forgives. Di ayat apo Diyos mang pakawan. Isu nga gapu si ayat na daytako indawat na si Kristo ay pakapakawanan di basol. Babaan sin dadan Kristo. Babaan sin panakatay na sin cross. Ket no awatan di pugaw si Kristo sin biyagda, madalusanda sin namin ay basbasulda. Isu nga mailayo din doy pamakawan na apo Diyos ay di babaan si ayat na daytaon Kristo. Mailat ako di sin cross, sin nailalansa si Jesus sin cross, kanana ama pakawanam dayda tan adida mo yam amaganda. Wada abo di prostitute ay babae, ay indarumda ang Jesus Christ sinanrabaw di daga. Ket di layden da din religyoso ay pugaw, batuan da ta inganas matay. Ngam kanan Jesus din magay basol na, siya'y umunay mang batusin babae ay at kinmaan damin, tanamuday managbasol da abo. Ngam kanan Jesus sinday prostitute ay babae, kan nga si tatal na, kanana kat adi ka man basulan. Oray sa kan adi nakakundiman kananas di. In release and Jesus Christ the forgiveness sin babae doy. Masapol mailat ako ay det ako napakawan tako sin basbasol tako sin nangawatan tako en Kristo tan si Kristo di bayad di amin ay basol tako. May kadwa ta say makaan din na ay condemnation anay. Ay adita kon mabay na sumagana na po Diyos. Sadi din kanak ay no sin Domingo adoy programa tako sadi din horizontal. Ay iyat di forgiveness. Then vertical sadi din panang pakawan apo Diyos. And dita ko
horizontal, sana abo din parang pakawanta ko si gait ako ay pugaw, gaputa na pakawanta ko. Gaputa na awat ako din pamakawan Diyos. Mang pakawanta ko abo ay kaman din iyat na inamakawan ng data ko. Iso nga, sa no, inawat mo'y pamakawan Diyos, narikna, may nalinisan ka, naugasan ka, sindadan ng Kristo, at maawatan yag Kristo ay malinis at sa din ng linis ang sikang makaan din condemnation ay doy. At kayam di mang pakawan sinakabasal abo ang sikang tan nariknam din pamakawan ang Diyos ang sika. Sa di importante unay ay mairat ako, sin pusot ako, ay dayt ako, ket naugasan tako sindadan Kristo. Isu nga, naturet tako ay sumangon si siya, no maawatan tako di. Ilan tako di, isa pa'y versikulo, sin Hebrews, chapter 10, sin versikulo 19, ilan tako na? Chapter 10, versikulo 19. Kananas na abeng, isu nga ag-i, begaw sindadan Jesus ay inmayos sin natuyana. Adita ko umagyat ay senggap sin kusto ay kadang Diyos. Ay mayarig sin kasantuan ay kwarto. Tanwa na isigsagpan di pugaw sini karkaro sin linlintag and Moses sin tabernacle ay doy. Wala din huli o huli sini kasasantuan ay diso ay sini kadang presensya na po Diyos. Ket makasgap ni pugaw sini nuwaday dadan di animal ay kargadas ti. Ngam din na Hebrews titit doon na sinatiyan Kristo sin cross wadan dadana in buhos nas di para na itakuya sin in mayad langit ay nakasin din udumay dadanas ti in dato na po Diyos para ang datako amin. Isu nga kananas na ay adita kon magyat ay senggap sin kusto ay kadang Diyos ay mayarig sin kasantuan ay kwarto. Tanbagaw sin natuyana ay mayarig sin nabisngitan di kortina ay nanalsalin sin segpan ina maghisus di baro ay pandanan tako ay kaman matmatago tandin danan ay nay et sisiyamat laeng ay matmatago. Isu nga gapu tawada dinapateg ay padit ako ay makamo anda tako amin sin pamilyan Diyos karana umasag-en tako kuma ang Diyos ay naimpuswan dinamnam tako ya napasnak di pamati tako mailat ako sti tan day tako napalubusan tako ay senggap sin day kasasantuan ay diso gapu ang Kristo tan kananas ti masapul abo ay nadadalusan dinamnam tako ay kamantakon nawalsian si dadan Kristo yakaman aben nauwasan din awak tako sinalinis ay danum. Isu nga dinaamag sidi din dadan Kristo na iwarsi sin kasasantuan ay disud langit yan ay buhos sinan Kalbaryo ay siya'y nan ugas si basol tako tamalinisan di konsensya yang malinisan din awak tako. Din kanak, baka natanggay din dano, may naitanuban di pugaw dilay din na dekalantan sinaduyok di bakrang ang Jesus Christ, di binmulas di pimswak di dadaya danum. Sa di nakaugasan di amin ay basol tako. Isu nga awatan tako ay si Kristo kat nauwasan, wano naugasan di amin ay basol tako. Isu nga nupatium di ay nakapakawanam, nakadausan di basol mo babaan ng Kristo, babaan sindadana, madalusan din konsensyam. At tumuret ka ay sumango ang Apo Diyos sin pangkararagam, tanamom ay dindadan Kristo o manay ay nangugas siyam in ay basbasol mo sin pinatim si siya. Isu nga
Di sa ay kailangan ay maawatan tako, din na ay magbagat ako ay kailangan tako ay maawatan ay ma-forgive, mang-forgive. May kadwa, deny condemnation ay nay, din guilt. Numawatam gamin ay napakawan ka na ugasan ka, sigit ang gay makaan ngay din condemnation. Isungakan kanan di Biblia ay diwadan Kristo magay condemnation. Ngam basaan tako din isa ay pangilaan tako ay kailangan din condemnation ay makaan sin puso tako. Sin 1 John matlang chapter 5 verse 13 to 15 mailat ako matlang sina di na isurat ay kaman na may panggap sin condemnation. Verse 13, tabasahin tako maawatan tako no apay ay kailangan ay makaan dadi sin puso tako. Makaan din day condemnation wano din mabain tako na apo Diyos. Tiga po na ay mababain din ulumtan adida na ila din nakaugasan di basulda. So nga diriknada pa lang di konsensyada narurugit na ipugaw. Iso nga makaan lang din umailam ay na-forgive ka nalinisan ka babayan ng Kristo sinatayana ya sindadana. 1 John chapter 5 verse 13 kanana insulat ko dana enda kayo ay mamati dadin mamati sin anak Diyos tasay amuanyo ay wada enda kayo dibiyag ay iwed patinggana. Wada nito ako dibiyag ay iwed patinggana. Wada aboy natulet tako ay man kararag en Diyos kanadas di. So talaga di pa nagkararag masapol dito rin. Masapol di boldness in English. Ay at ako ay man kararag en Apo Diyos. Iso siya'y maisursuros na. Wada aboy tulet tako ay man kararag en Diyos. Tandadlon takon amo ay ulay mo sino ay kedawan tako en sisya. Ay maikumpas sin laydena et dengena kananas di. So makita tako ay dengan Apo Diyos di kararag tako. Verse 15. Et mo ammo tako ay dengena din kedawan tako ammo tako abo ay ingay o katako kananas di. So mailat ako ay sadi di pugaw no makararag ay situture den Apo Diyos ay adi makunkondem. Wano adin mapapabasol di puso na, magan guilty, ay karirik na sin puso na. Ilan tao ka di, dan din problemas na din condemnation. Ilan tako din udom ay versikulos na tasay, maawatan tako. Taulinan tako din, inbasa tako ay day, sin 1 John chapter 3 ay day, na ibasa kay text 2 tako, dito kay maila din condemnation. Ay, sa di man laplapad sinturid tako ay man claim wano mang pati ay din dawatan takot o katako ay sin na ibasa sin 1 John 5:13 to 15. Ngam sina, verse 19, sinan 1 John chapter 3, sina, basaan tao kasi. Kananas di mo say iyat tako di ay man ninilayad, say pangamuanta ko ay tetiwa, ay naitapita ko ang Diyos. At ulay mo, pabasol dinamnam tako. Naingay din condemnation. Wala din namnam mo ay pabasbasulan karit. Ado'y basol mo, kanana. Ngam masapol gubatam di, sin panakamong si pinati man Kristo, ay sikawa dan biyag may mananayon, na ugasan ka sindadan Kristo, na pakawang kababayan ng Kristo, iso nga adikan kumaitulok, din day condemnation adoy mang pabasol sinamnam. Iso nga kanana, et ulay mo, o may pabasol dinamnam tako, mabalin pa'y ay patalnaan tako dinamnam tako, taadi tako mabain, ay mangkararag en sisya. So mailat ako sti, patalnaan dinamnam mo,
ay nuay man pabapabasol, tan si Satanas nga ron, si siya di man kon-condemn na itako, si siya ay mang pabapabasol, at patal naang dinamnam mo, at pati may baba ng Kristo, may karikay mang kararagan ama, gapusin, dadana, ay nang ugas, en sika. Sa di ilaban tako dadan, adita kon kananay, awmot kay man, adita ko kan kanan, nuwada di sinamnam tako, tanong maminsan uray no nga ato tako ng takay tako, tuwada di ay amagan Satanas. Kananay, magay babain mo, kanana. At adoy kurang mo, adi ka may karkari mang kararagan apo Diyos, kananas di. Ngam patal nang tako din namnam tako, babaan sin panangilaban tako ay sin inawat kus Kristo, mamati kasin dadan Kristo, ay naidaton sin cross siya at langit, kat naugasan at babaan si siya. Isunga, iginat mo ay namnam, kanam sidi, wano italnam may Satanas, adikan, itatauli dadi naugasan ay basol ko. Tan nakdeng dadi ay intanam man Kristo, nakdeng ay naugasan dadi, at adikan itaw tauli sinumnam ko kanam siri. Patalnam din namnam mo kanana nga ron. Isunga, mabalin pa'y dadan ay patalnaan din namnam. Tan amuta namnam Diyos, mo din namnam tako. Yan, pag nanamo di amin, amuna ay naitapita ko en sisiya. Iso nga gagayang ko kanana, muadi pailang o may papabasol dinamnam tako, na tulad tako ay sumag-en en Diyos, sin pangkararagan tako en sisiya. So maila takos di ay din sa ay gapunan o apay nga kamantakon mabain ay sumangon Diyos suman kararag tako. Katin adita ko na ila, din datakubaw, at naitatapita ko ang Diyos, babaan ng Kristo, at naugasan tako sindadan Kristo. Mabalin na ba ikanan di ulom? Wala nga nuwada ngay di basol, wada ngay di tabtabon na basol, nuwada ngay di kamamag na basol. Isumat lang, nungadan nan linisin si Asya, mat lang di mang linis si Dino. Ibagam, en Apo Diyos, babaan ng Kristo, ay Apo Diyos na ay, nan kurangak sina, nan basolak sina, ket dawhat babaan si dadan Kristo ay nan aysod Kalbaryo, ay nang ugas si basbasol ko ay linisam din konsensyak sina, dalusam saken sina. Et nun ay bagam di, masapol ay patiem, ay dindadan Kristo, ay nakadaton paran sika, ugasan na di. Et mumayat din relasyon mo ang Apo Diyos, babaan ng Kristo. Yung bakan nalay doon na kalian, ay diniyat ako ay doy, kat sadi di gagagaraan tako ay manbasbasol tanwada ng Kristo, amuyo di power na na. No talagay mailam ay nalinisan ka, kat naawan din condemnation, why power mo, why strength mo, ay manbiag sina Diyosan, gamit di man luko-luko, tan nailam ay naugasan ka, nalinisan ka, yan magay condemnation ang sika. Isunga dadi di power din makan di condemnation sin puso. Isunga ilan nyo kumadiwadang Kristo magay condemnation, apay kanan sa magay condemnation. Tan inan Kristo dadi ay basbasol, tasay sika, mawadaan ka, sital na, yapamati ay sumag-en en Apo Diyos, ay Ama babaan en sisiya. Number 3 ay pailak sinata sa makaan di condemnation ng data ko. Kat deny ka na kay kanayon ay bagbagak ay righteousness in Christ. No pinatit ako din na ito sinapalabas. Ayun dahil ako ay nangawat ang Kristo, si Kristo at duwani. Bakan din amagun tako ay umununa di pakapalintagan tako din kanakarod ay din inawat tako ay si Kristo. Siya'y sagot ang Diyos, anday tako ay nang agan si kinalintag. At musagpanda kan Kristo, isgap na din kinalintag ay doy, at si Kristo di man balin si kinalintag mo. At sabi din wada man pa in Romans 5:17, ya 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Si Kristo at di pakapalintagan tako babaanan si pamati. Ngay pati yung takos ni, babaan ng Kristo,
naugasan di basol tako, at di kinalintag na siya'y wadan day tako. No biliban tako day kinalintag Kristo, maawatan tako, sin Espiritu kararwaya bagita ko, ay napalintag tako at sadi di mangidawat si power, and day tako ay mang-overcome si kinakillo, sinamnam ya sinlubong ay nine. Iso nga, dinudumbal baliktadon dadi, di under dalo ngamin, dinlilintag, umununa kay manamag si kinalintag, barang maibilang kay nalintag kananas di. Ngam magangarod di makaamag, isong idikdiklir di lintag, ay magay nalintag, ay ipugaw uray isama, nagbasol damin. Tasay umidan Kristo, ay siya'y solusyon ng Diyos, ay pakapalintagan di pugaw, babaan si Panama, si Kristo ay nalintag, di kinalintag da. At sidi numailam di, ay napasanto ka, yan napalintag ka baba ng Kristo, makaan din condemnation ay doy, di ka mabain, ay sumango ang Diyos. Kaya't iso nga, biliban nyo gamin din Ebanghelyo, awatan nyo, babaan ang Kristo amin, da di regalon aman day tako, bakan din na magtako di umununa, no dikat di din pamati tako ay panangawat tako ang Kristo, sinamin ay kinasiasin nuna, parang day tako, ta may simpat ako, sin relasyon tako ang amata ko, et mo amagun tako na ay pamati, ay panang-accept, panang-awat, ket sumurot din kananta ko ay doing God's will by faith. Sadi, din kananas din ay mamati tako, ay dengan Apo Diyos day tako, tan amagan tako din, ibagbagana bilbilin na. Sadi din waras nan 1 John 3:22. At ulay sino, di kadawat tako ang sisiya, idawat na, tanpat patiyan tako din bilbilin na, ya amagan tako din kapnekana. Sadi din bumalaan di aramid, kaman kuma, nuyarig ko sinbiyag ko, at ano pa lang di kurang ko si biyag, si panag biyag ko ang Diyos. Ngam, at adun matabo din nabaliwan sinbiyag ko, at adun din naawatak ay kinadyos ang Diyos. At mumaawatak kas mangarigan, din kananta ko, ay itdok sinan live stream tako, ayat ya kinalintag. Ay si Apo Diyos wadan sa kan, si Ama, ya si Jesus, babaan si Espiritu wadan sa kan. At nailak si di ay si Apo Diyos ay ayat wadan sa kan. At inaccept ko di. At edwani, utubot din ayat Apo Diyos, adadalat din ayat na. At wadas in 1 Corinthians na di ayat na anos, di ayat na asi, di ayat magais impanunay sakit dinakam, di ayat manited, di ayat mangpakawan, at gapusin pamatik ang Apo Diyos ay ayat. Maamag ko di, maamag ko ay mangpakawan, maamag ko ay manbalin, ay magay impanunay sakit dinakam. Wada din anos, wada din ibtor, gapusin layad ang Apo Diyos. Sadi din ibungbungan di layad ang Apo Diyos. Apay maamamag takudi, gapusin layad Apo Diyos. Gapusin pamati tako ay din ayat Apo Diyos, wada lay tako. At say bunga na di. Ngam no kana may amagam din ibagbagan Apo Diyos, kat adi kamat mapnusin ayat Apo Diyos. Natken diyat mo'y mga amagamat ang guay panung palbilin, bakal napusin biyag ang Apo Diyos ay manbunga si panag-obey. Iso nga di may bagbagas ng Bible, waday duway klase di panag-amag si hapnakan Diyos, wano pagayatan Diyos. Wada din manamag, kasmayan nurot silinteg. Ngam da din nomaman paglintegan, bakit na ibatay sin pamati. Dito't iway pa nag-obey, sana din wada sin Hebrews chapter 11, basaan nyo di, babaan si pamati, kanana amin sini. Babaan si pamati na mag-nuwa din daong, babaan si pamati ng tulnog si Abraham, babaan si pamati kanakananas di. Iso nga gapusin pamati manalintag ka, iso nga manlintag ka. Bakit ka manlintag, tabarang mapalintag ka.
Napalintag ka gapon Kristo baban si pamati, isungan amag kas kinalintag. Sa di power na di, ket habang ay amagam da di, makaan di condemnation, tan mailam ay wadan bunga, di panagtulnog ay pamati, ay manububla sin pusom. Siya iyat na ay manubla. Napadasak na obey si under the law. At kanayo nak mo lang ay makukondim, makukonsensya. Tanuray maamag kun sa ngapulo at adulata din adak na amag. Isong asadi di maamag siyag din kan kananay na mati. Siya di pa nagtulnog si linteg, iya pa nagtulnog si pamati. Di pa nagtulnog si pamati, sa din inawat mo ay pinati may biyag mon Kristo, at siya'y manbunga si panag-aramid. Din pa nagtulnog si lintag, na ilam ay waday bilin at anggay sili, ngam sin puso magaday biyag ang sika. Iso nga marigatan ka, adikan makatulnog ay talaga interamente. So ano ay nailam, ay pangkurangan digait mo ay namati, wadat ang di nakasaktam, may ilamon ay uway na di adikam amagan, tan din panagtulnog mo, bakan pamati, bakan ay batay, sin kina Diyos ang Diyos ay wadan sika. Dati di result na, at dinudumpay, umali din tangsit, ay ma-pride din ipugaw, ay kananan nan ubi silinteg, kananan si siya'y sigad, ngam din manubobi si pamati, mailam, ay si Kristo di kanayon na ay itanok, tan adak na amag na, nubakan si Kristo ay wadan saken kananay kanayon, iso nga sadid dadi din mantultulnog with humility. Iso nga duani kakabsat, tapno, mabreak day condemnation, tading kararag mo na turad kay man claim, sindadak ka ay banbanag, ay inregalon Apo Diyos enday tako baba ng Kristo. Kailangan ay madil enday tako na nanay forgiveness, condemnation, righteousness in doing His will. Kailangan ay may simpan enday tako intupay diyat na. At sana ko man nakatulong anda kayo, tasay makaan at mantalot tako ay makaayo din kararag tako na Apo Diyos. Gapuon Kristo ay manbungbunga indat ako. Hallelujah. Di pa kay daydayawan at anggay amay Diyos, pakaitanu ka na at dinbungat ako. Iso nga, uray ngayat ako, no bakan bungan di biyag Kristo, na adin kakaan di ay condemnation, tan di makakaan at anggay sidi, din biyag Kristo ay manbunga indat ako. At sinay di, laydak ay ishare da kayo, ta makatulong nasin panagkarkararag tako, mabalin tako ay ngumato si libol di panagkarkararag, at mumailat ako na adu ay karkaro din masungbatan ay kararag tako kaysa sinapalabas. At danangaron, di mensahe para day tako duwanay labi, ket laydak kamang kararag para day tako duwani. Hallelujah. Amami ay Diyos, sik-a di tatatiwa ay nangamag si langit yadaga. Sik-a di nang idawat en Kristo ay pakapakawanan. Sik-a di nang idawat en Kristo tamakan nan manpapabasol wano gelt sin puso mi. Yamakaan din kanan dinamnami ay narurugit kami. Yamakan din kanan mi ay da kami di mangamag, sisigad ay bakan si Kristo, di manbungan da kami. At edwani din danay minsahe, kat ipakawat mo sindanan nandanga, taan Kristo kami amin ay mantala, ang Kristo kami amin ay manbatay, ay magay alaan mi si uray basit ay dayaw. Gadi kaya mi, no bakan at anggay si Kristo di nang idawat, sinamin, ay dana ay nakapakawanan mi, nakapalintigan mi, di panagtulnog mi, ya din mangkan sin condemnation, aday mampapabasol sinamnam, at salamat tababan ang Kristo, manbaligi kami. So idawat mo nga ron ay Apo Diyos, dana ay revelasyon, sindanan nandang tangumato dilibol, di at ay sumasaganan sika, ay magayugyat, situturod kami, ay mankararag si uray dadakka ibanag, gaputa mo mi, ay babaan ng Kristo, dengem sida kami. Dana didawat min si kaya may Diyos, in Jesus' name, Amen. Kat Amen.
Inggalan to kasin, sin sumarono ay live stream tako ay kan kanaay, ta makatulong sin pamati tako na Apo Diyos. Bye-bye. God bless you all.